Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min samaratiha ma qalahu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Inna lil hasanati dhiya'an fil wajhi wa nuran fil qalbi wa quwwatan fil badani wa sa'atan fil rizqi wa mahabbatan fi qulubil khalqi. Wa inna lis sayyi'ati sawadan fil wajhi wa dhulmatan fil qalbi wa wahanan fil badani wa naqsan fil rizqi wa bughdatan fi qulubil khalqi." Intaha. Sebahagian daripada buah amal saleh. Ha, di likot ka lheueh tabeuet, ilmu tidak akan bermanfaat dan berguna tanpa dibarengi oleh amal. Kemudian seberapa mana jauh, sejauh mana pentingnya amal, pasti sesuatu yang menjadi penting ataupun urgen, pasti akan mendatangkan nilai positif dan manfaat. Ha, tabeuet uroe nyoe mulai baroe ka teuntang manfaat daripada amal saleh. Ha, mulai baroe manfaat nyang paleng rayeuk yaitu adanya mahabbah Allah. Akan melahirkan mahabbah Allah dengan kita beramal amalan yang saleh. Yang dari adanya mahabbah Allah kepada orang yang beramal saleh akan mendatangkan mahabbah semua makhluk-makhluk Allah, sehingga yang selain daripada manusia pun akan mahabbah kepada orang yang beramal saleh tersebut. That jai ka lagèe robot. Uroe nyoe termasuk hasil daripada amal saleh, yaitu apa yang disampaikan oleh Ibnu Abbas, semoga Allah merizai keduanya, Abbas dan Ibnu Abbas. Apa kata beliau? "Inna lil hasanati dhiya'an fil wajhi." Sesungguhnya bagi amal kebaikan itu bersinar pada wajah. "Wa nuran fil qalbi," dan cahaya dalam hati. "Wa quwwatan fil badani," dan kekuatan pada badan, semangat. "Wa sa'atan fil rizqi," dan keluasan dalam rezeki. "Wa mahabbatan fi qulubil khalqi," dan ada rasa cinta dalam hati para makhluk Allah. Jadi Ibnu Abbas pernah menyampaikan bahwa setiap perbuatan hasanah, perbuatan baik, perbuatan yang mendatangkan ridha Allah akan nampak pada wajah. Jadi ureueng nyang berbuat hasanah, si dari wajah kan taeu wajah-wajah asoe syurga. Meunan, nyoe kheun basa ureueng tanyoe keubiasaan ma taeu wajah lagèe wajah asoe syurga. Nyoe seubalek jih, meujakab nuraka, bak na tamah meujakab lom. Meujakab kan, putra pih putra meujakab. Ha? Oi, talu ma, dari wajah na lagèe teungoh ai preh-preh lé apui, ineuk talum-talum teun na. Pu tanyoe talum, pu gok nyai talum. Pu tanyoe talum na dari wajah gok nyan. Nah. Gok jih ka meujakab lah na. Jadi na dhiya kheun. Dhiya nyan memang kon makna jih meunyoe jalan seupôt peungeuh. Ha, nyan ka karamah nyang luar biasa meunyoe lagèe nyan. Cahaya, walaupun kadang-kadang pantulan cahaya lampu, ha. Peugah cit cahaya, cahaya gok nyan jilèe nyan. Nyang jadi neupeugah dhiya pada wajah nyan kon meucahaya lagèe cahaya lampu, di kalon keusan jih na lagèe meunyoe basa lôn peugah baroe pu, pandangan nyang teudu, wajah-wajah nyang teudu. Kalon habib-habib ataupun ureueng saleh nyang kadang-kadang ureueng kulét warna itam, tapi tapandang kan mangat até tapandang. Seulagèe Abu Tu, Abu Tu kan hana putéh ureueng, tapi tapandang kan seunang até tapandang wajah. Ha, panjang wajah ulama walaupun kulét kon warna putéh, seunang teuh. Tapi nyang ureueng maksiet walaupun kulét geugleh that tapandang, sang kuto meunan hi. Nyan maksud dhiya fil wajhi. Wa nuran fil qalbi. Jadi hasanah nyoe juga mendatangkan, memberikan cahaya dalam hati. Até nyang na cahaya, até nyang bisa membedakan teuh nyang hak, teuh nyang batil, peungeuh. Kon até seupôt, até seupôt na meurilé teuh nyang gèt, teuh nyang brôk, teuh nyang mendatangkan bahaya, teuh nyang mendatangkan manfaat, hana beda lé. Wa quwwah fil badan, kekuatan pada badan. Na quwwah fil badan deh, dak peubuet ibadat hana teubeu-beu, keu lagée ureuëng munafék. Ureuëng munafék dan ibadat kusala deh, dalam keadaan malas-malasan. Meunyoe ureuëng nyang berbuat baik, ibadat pun semangat, kuat. Asai ka ibadat seunang, semangat nyang dalam beribadat. Nyang quwwah fil badan. Ha, hana payah pakai, hana payah jieb peue keunan vitamin, dah hana jieb vitamin pi kuat pada badan. Ha, dan semangat gobnyan ngon ibadat, ngon zikir, kon ngon makanan. Nyoe ureuëng nyang hana berbuat baik, seubalik jih, nyoe quwwah gobnyan bak makanan. Tadi keuneuk peugah beda antara ureuëng munafék ngon ureuëng mukmin. Nyoe ureuëng munafék yaqwi bil akli. Ha. Kuat gobnyan, seumangat gobnyan deungon makan. Nyoe ureuëng mukmin yaqwi bizikri, kuat deungon zikir. Ha. Wa mahabbah fi qulubil khalqi, ha, nyang peureulée neuk peugah, mahabbah dalam até makhluk-makhluk Allah. Na rasa cinta, tertanam rasa cinta. Padahai nyan hana pernah berbuat baik kepada ureuëng tersebut. Memang aslul mahabbah al-hadaya, kata pepatah. Aslul mahabbah al-hadaya, punca daripada timoh rasa mahabbah adalah hadiah. Ureuëng nyang ka trok tingkat ureuëng-ureuëng nyang beramal saleh, hana payah geujok hadiah keu gob untuk menciptakan mahabbah. Jadi, hana payah pancéng, tapi teubiet bangkai. Nyoe tanyoe nyang kon ureuëng amal saleh, untuk na mahabbah gob geutanyoe, payah teubiet bangkai lé. Aneuk lagée miseue konglomerat atau ureuëng-ureuëng kaya nyang na geubri keumudahan rezeki lé Allah, nyang hana that beramal saleh. Biasa-biasa mantong, tapi le bangkai. Kadang bangkai cinta lé rakyat, cinta lé ureuëng, karena le that peue geujok. Dermawan ngon nyan, di payah teubiet bangkai. Tapi meunyoe ureuëng saleh, hana payah teubiet bangkai meunan. Allah nyang lhom rasa cinta lam até makhluk. Hana payah teubiet bangkai. Nyoe tanyoe hana amal saleh, payah teubiet bangkai, payah pancéng, han trok keudroe mahabbah nyan. Wa inna lisai'ah sawadan fil wajhi. Kebalikan jih, setiap amal perbuatan buruk, amal jahat, itu hitam pada wajah. Hitam maksudnya hitam ma'ani. Secara ma'ani, kon hissi, nyoe hissi nampak pada pandangan mata lahé. Nyoe secara ma'ani hanya ureuëng-ureuëng kasyaf nyang deuh kalon. Ureuëng nyang berbuat maksiat atau berbuat dosa akan memberi dampak hitam pada wajah, wa zulmah fi qalbi, dan gelap dalam até. Sehingga até hana bisa lé membeda teuh nyang hak, teuh nyang batil. Wa wahnan fil badan, wahnan lawan daripada quwwah, leumah. Loyo, leumah dalam pada badan. Badan hana seumangat. Pulom ya untuk hal-hal nyang jroh, hal-hal nyang baik. Karena jih kan tapeubuet buet gét nyoe memberi dampak efek kepada semangat dalam mengerjakan amal kebaikan nyang laén-laén lom. Ha, siat geuh jih. Jadi punya hubungan lagée mata rantai keunan. Ha, gebak puna ni corona nyoe ka harus memutuskan mata rantai. Ni ibadat lagée nyan cit, ban tapeubuet saboh ibadat, seumangat keu ipicu untuk seumangat keu ibadat laén. Peubuet ibadat laén lom dipicu untuk seumangat keu ibadat laén lom. Ni tapeubuet dosa, seubalik jih lagée nyan cit, tapeubuet saboh dosa, memicu kepada hana seumangat, leumoh dalam beribadat. Tatamah lom dosa laén lom, makin meutamah leumoh, leumoh laju-laju. Ha, gadôh ju seumangat untuk beribadat. Wa naqsan fi rizqi, dan imbah jih kureueng dalam rezeki. Ha, hana rezeki tanyoe. Kureueng rezeki, adak na rezeki ateueh nama istidraj, kon ateueh nama nikmat. Tapeureulée kaya ureuëng nyang berbuat dosa, le that harta ureuëng nyang berbuat maksiat, ureuëng berbuat jahat, tapi nyan kon ateueh nama nikmat Allah, ateueh nama istidraj, di hukuman daripada Allah. Istidraj nyan Allah geubiarkan hamba lam keadaan maksiat tanpa geu-warning kheun, hana geu-warning hamba nyan sehingga untuk kembali jih kepada Allah. Tapi meunyoe ureuëng geusayang lé Allah, geubri bala, geubri cobaan. Ketika geubri bala dan geubri cobaan, gobnyan merasa lemah diri. Bang ketika merasa lemah diri, hana pat mengharap laén bantuan kecuali bak Allah, kembali di kepada Allah. Sadar nyang seulama nyoe berarti na silap, na salah. Tapi meunyoe ureuëng geubri nikmat terus-menerus lé Allah, dalam keadaan gobnyan bermaksiat, nyoe gobnyan akan terlena dengan maksiat gobnyan, hana nyang bri warning, hana nyang bri peringatan untuk kembali kepada Allah. Maka istidraj nyan geugambarkan lé ulama nyan adalah perangkap, perangkap dari Allah. Nampak nikmat tapi sesungguhnya azab, nampak nikmat tapi sesungguhnya Allah sedang menghukum hamba tersebut. Ha, dan dang geubri hukum di akhirat, maka bahaya istidraj. Ha, mudah-mudahan nyoe geupeujiôh lé Allah daripada istidraj. Amin. Wa bughdatan fi qulubil khalqi. Dan imbas daripada sayyi'ah lom, kata Ibnu Abbas, adalah bughdah, marah dalam hati makhluk. Makhluk ketika ikalon tanyoe hana rasa cinta, nyang na malah rasa beungéh, kureueng seunang. Malah kadang-kadang ureuëng-ureuëng nyang toe, nyang dekat, teuman saboh tayak beuet, teuman seukamar jameun tayak beuet, roh ikheun kadang-kadang, "Hai roh ku keujih ngon ku, kubi kutem bi." Tapi sang lagée hana ikhlas keunoe tukon ngon. Cit meunan na. Na ureuëng keu lagée nyan. Kubi-kubi, ya, bak ngon jameun saboh kama daya, saboh tong, saboh meugun. Ha, tapi lagée hana ikhlas até udah kubi. Ha, nyan tanda peue ka geurhom lé Allah rasa benci lam até. Cuma kadang-kadang hana tasadari tanyoe. Ha, intaha, habéh kalam Ibnu Abbas. Wa minha, dan sebahagian daripada samarah amal saleh lom, yaitu hayatun thayyibah, kehidupan yang baik. Kehidupan yang thayyibah, kehidupan yang baik. Jadi, imbas ataupun konsekuensi daripada berbuat amal saleh akan mendatangkan hayatun thayyibah, kehidupan yang baik, kehidupan yang sejahtera. Mandum manusia mendambakan kehidupan yang baik, mendambakan kehidupan yang sejahtera, kehidupan yang bahagia. Peue makna hayatun thayyibah inoe? Kheun Allah azza min qailin, yang Maha Tinggi Allah nisbah nyang kheun, nyan min ziyadah. Asai roi azza qailan, ziyadah min. "Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Orang yang beramal saleh, baik laki-laki maupun perempuan, padahal dia sedang beriman kepada Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka akan Kami hidupkan orang mukmin tersebut hayatan thayyibah, akan kehidupan yang baik. Selagi akan Kami beri balasan akan mereka itu, pahala mereka itu, dengan yang paling bagus barang yang adalah mereka telah beramal amal saleh. Apa makna hayat thayyibah yang ada dalam firman Allah? Kata Sa'id bin Jubair dan kata Atha, "Al-hayatut thayyibah hiya rizqul halal." Hayat thayyibah adalah rezeki yang halal. Allah permudah jalur untuk datang rezeki, tapi rezeki yang halal. Meunyoe ata nyang hareuem cit ka harôh tacok, teukeudi na ijok igob, tinggai, gadôh. Ha, cit ka meunan. Na ijok péng saboh bungkôh, pi péng hana jeulaih. Pas tajak bak saboh teumpat, bak taduek bak terminal dan nang tapreh neuk beurangkat, ka tinggai nan. Ha, jadi geupeulihara lé Allah. Allah geujaga. Kon makna jih, meunyoe ureuëng ka geujaga lé nyan meusti hana péng hareuem sajan bacut. Péng hareuem na, tapi han jeuet geupakek keudroe. Ha. Péng hareuem kadang itamong kan, oh, ata gob jok tu, macam-macam kan. Ha, tapi Allah geujaga sehingga hana roh geupakek péng nyang hana haleue tersebut. Di nyang roh geupakek keudroe, geuistikmal adalah rezeki nyang halal. Qala Al-Hasan, kheun Hasan, ha, biasa Hasan, Hasan Basri, "Hiya al-qanaah." Dianya hayat thayyibah itu qanaah. Jadi, banyak tafsir para ulama tentang makna hayat thayyibah yang na, hayat thayyibah yang ada dalam firman Allah. Menurut sebahagian ulama tadi, bermakna rezeki halal, rezeki yang halal. Ada juga sebahagian lain menafsirkan makna hayat thayyibah adalah qanaah. Qanaah adalah merasa cukup dengan apa yang diberikan Allah, merasa cukup dengan apa yang dimiliki. Ha. Merasa cukup dengan apa yang dimiliki adalah kunci kebahagiaan. Jadi, inti jih, ureuëng yang beramal saleh, ketika Allah berikan qanaah dalam hati mereka, mereka akan mendapatkan kebahagiaan. Karena bahagia ureuëng ngon qanaah. Meunyoe sabe han sép, pane bahagia lé. Adak le that harta pi han sép tanyoe. Tanyoe na moto pi mantong ta-eu ureuëng nyang ateueh tanyoe lom, nyan sép sabe. Sabe hana keuteunangan. Karena até tanyoe Barokon mengalami kesusahan. Até teuh susah, pakon susah até? Karena menginginkan ata nyang hana tamiliki bak droe teuh. Memang jika lagée nyan rumoh lam udeb donya nyoe, galak teuh ata nyang hana bak droe teuh, galak ata bak gob kheun. Nyan jika kodrat manusia lagée nyan. Nyoe kana ka taabaikan, ka hana that tapeureumeun lé tanyoe, meunyoe kana. Yue gohlom na, ha, peureukheun na lam basa keu rumut, semut, rumput tetangga, rumput tetangga lebih hijau, ha. Padahai rumoh droe teuh kon meurumput pi jeulatang-jeulatang na, dumpu-dumpu na. Ha. Urot-urot na, jeulatang-jeulatang na, pi han deuh, pi nyoe rumput tetangga Ha, cit ijau, meuri keudeh ijo. Ha. Cit ka meunan jih, ka meunan kodrat manusia. Jadi, qanaah nyang geubi lé Allah nyan penyebab jih adalah amal saleh. Jadi, hana peue talakée, "Allahumma qanni'ni fima razaqtani." Meunyoe tanyoe hana beuramal saleh, dak talakée bak Allah, "Qanni'ni," neupeuqanaah lôn, wahai Allah. Han geubi lé Allah qanaah, sebab untuk geubi qanaah lé Allah melalui amal saleh. Deungon na qanaah, baru datang bahagia dalam udeb. Qala Mujahid wa Qatadah, kheun Mujahid dan Qatadah, "Hiyal jannah." Ha, tina tafsir laén lom. Makna hayah thayyibah adalah syurga. Arti Allah geujanji geubi keu ureuëng nyang beuramal saleh hayah thayyibah, hayah thayyibah keu syurga. Ha, mungkin menurut versi Mujahid, adak seunang-seunang thayyibah, thayyibah that donya hampa cit. Udah peugah thayyibah that donya dumpeue kana kan? Na rumoh kana, asoe rumoh na, listrik na, man listrik nyan nyoe taroe gata PLN, kai peulon. Ha, kiban cit thayyibah. Malam lam seupôt taéh. Péng le, rumoh beu raya, pi kana listrik dan negara. Kon bak tanyoe gob nyang mat listrik, kai peulon teungoh malam. Sama lagée hana, ya kan? Ha, berarti hana thayyibah that cit lam donya nyoe. Jadi nyang thayyibah beu buet nyan keuh lam syurga, hana maté-maté lampu deh. Maka geuboh ju makna nyan, makna hayah thayyibah jannah. Li'annaha hayatun bila maut wa ghina bila faqrin wa sihatun bila suqmin wa mulkun bila hulkin wa sa'adatun bila syakawatin. Nyan alasan. Karena bahwa sungguhnya syurga itu kehidupan tanpa kematian, kehidupan abadi. Hayeue-hayeue that, hebat-hebat that di donya, ujong-ujong maté cit. Ha, tapi nyang syurga deh hana maté-maté lé. Wa ghina bila faqrin, kekayaan dengan tanpa fakir. Kaya-kaya ureuëng inoe donya, irumpok soe péng lam dompet geuh na saat-saat nyang udeb geuh nyan sempit. Siureuëng hayeue that geumukat, le keudè grosir, meunyoe teungoh masa jaga malam rasa payah tôb. Rayeuk that warong, siuroe trok 5 juta lagot, teungoh jaga malam rasa payah tôb. Berarti na cit geualami saat-saat sulit. Ha, kon kaya sabe-sabe, tapi kaya nyang hana beutôi-beutôi, kaya dalam surga. Sehat bila suqmin. Kehidupan dalam jannah, kehidupan sehat dengan tanpa sakit. Sehat-sehat hayeue that ureuëng inoe donya, ujong-ujong kena sakét. Kadang-kadang maté ureuëng sehat. Nyang tiga olahraga maté. Nyang hana olahraga, gohlom teuntée maté. Ha, umu panyang geubri lé Allah, hana teuntée. Nyan tanda putra geuneuk peuleumah lé Allah, geuneuk peugah bak tanyoe hamba, sesuatu itu tak lepas daripada takdir Allah. Kon kareuna geutanyoe olahraga tanyoe udeb sehat, kon kareuna kaya tanyoe udeb bahagia, kon kareuna carông tanyoe mudah rezeki. Na syair lam kitab Jauhar Maknun. Na syair lam Jauhar Maknun nyang maksud daripada syair nyan geuneuk peugah, le that Allah geubi keu ureuëng nyang akil, ureuëng nyang cerdas, yang memiliki akal yang luas, kehidupan yang sempit, kehidupan yang meletihkan. Ha. Keu ureuëng nyang bodoh, nyang ahmak, ureuëng nyang pandir, nyang bangai, geubi kehidupan nyang kaya lé Allah. Nyan hikmat jih untuk geuneuk peudeuh bahwa rezeki nyan kon ngon keupandaian tarumpok. Rezeki nyan tak lepas daripada takdir Allah. Kalon na ureuëng kaya-kaya di Aceh uroe nyoe na nyang sikula tamat SD tan. Ma SD hana tamat, tapi kaya kan. Na ureuëng nyang ka profesor lom, moto pas-pasan, Avanza lagée, nyang pih hana lunas kredit lom. Nyan untuk geuneuk peudeuh lé Allah bahwa rezeki nyan kon ngon keupandaian, tapi kiban nyang ka lheueh geutakdir lé Allah. Nyan hikmat jih. Jadi, kehidupan jannah adalah kehidupan yang tanpa ada kematian, kekayaan tanpa ada kefakiran, kesehatan tanpa ada sakit. Hana sakit-sakit lé, di sehat sabe. Wa mulkun bila hulkin, dan kerajaan yang tanpa binasa. Kerajaan dunia binasa. Lima, habéh masa Khulafaur Rasyidin, soe nyang berkuasa? Bani Umayyah. Na bertahan? Hana. Beralih kepada Bani Abbasiyah. Bani Abbasiyah sekitar 800 thon berkuasa. Na bertahan? Hana. Beralih kepada Bani Umayyah. Uroe nyoe le negeri-negeri, nanggroe-nanggroe laén, nanggroe-nanggroe adidaya. Di masa lôn mantong jak sikula, nanggroe super power di dunia dua boh, Amerika ngon Uni Soviet. Udah Uni Soviet runtuh, muncul Cina. Saboh saat singoh, runtuh lom sebahagian nyang laén. Nah, jadi hana nyang kekal, tetap ujong binasa punah. Ha, jadi nyang mulkun bila hulkin, nyan dalam syurga, kerajaan tanpa binasa. Sa'adah bila syakawah, kebahagiaan tanpa kecelakaan, kebahagiaan tanpa lawan kebahagiaan buat apa? Ha, kesengsaraan. Ha. Kebahagiaan tanpa kesengsaraan. Memang kecelakaan empat motor betul. Sa'adah bila syakawah, kebahagiaan tanpa kesengsaraan. Dalam udeb donya, na saat-saat sengsara, hana bahagia sabe jih. Nyang biasa meunyoe lam udeb donya, meunyoe ka geubi bahagia lé Allah, nyan cit tinggai preh peue na ukeue. Maka na geukheun lé ureuëng tuha sibagian teuka seunang that, geukheun hai nyak bék dok geukheun. Bék dok, bék gadôh ingat. Nyoe peue na bala ukeue lom. Ka meunan biasa, biasa tanyoe ka leupah that bahagia, na sipupu ukeue. Sering nyang bunoe bali takhém-khém ngon happy keudeh seunang deh tiba-tiba ka trok beurita nyang menyedihkan. Cit meunan lam udeb donya jih geubalek-balek lé Allah, hana geubi lagée sot, hana stabil sabe. Na saat susah, na saat seunang, na saat bahagia, na saat seungsara. Watée seungsara, gohlom teuntée seungsara sabe. Kadang-kadang seungsara membawa nikmat kan? Ha, nikmat na cit, nikmat membawa seungsara na cit. Nyoe hana teuoh syukuri, bahwa "La in syakartum la azidannakum." Nyoe nikmat nyang geubi lé Allah hana teuoh syukuri, nyan nikmat membawa seungsara kan? Ha, cit seungsara membawa nikmat. Maka sa'adah yang bila syakawah, nyang keu sa'adah dalam surga. Ka, wa minha, sebahagian daripada hasil dan buah amal saleh, dukhulul jannah, masuk surga. Masuk surga nyan adalah termasuk buah daripada amal saleh. Keudali kheun Allah Jalla Dzikru, yang Maha Agunglah sebutannya Allah, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun." Maka tidak ada jiwa yang mengetahui apa yang telah disembunyikan, apa yang telah dipersiapkan secara rahasia untuk mereka daripada pandangan-pandangan yang indah, qurrah a'yun, sesuatu yang enak, yang sedap dipandang mata, jazaa'an bima kanu ya'malun, yang itu semua merupakan balasan dengan apa yang telah mereka kerjakan dahulu di dunia. Di dalam ayat menunjukkan bahwa le that-that Allah ka geupeusiap balasan keu amal geutanyoe, nyang balasan nyan, "La ta'lamu nafsun ma ukhfiya." Geusoe meunan peugah Po teuh. Singoh uroe akhirat baru takalon keajaiban balasan-balasan daripada amal saleh. Nyan lôn hana peugah. Lam deh kan peuleumah rekaman jaga. Peuleumah rekaman jaga na. Tak uleh. Ureueng-ureueng kasyaf nyang peuleumah tanyan. Tanyoe hana. Buka, timoh pertanyaan. Bunoe ya teuh geupeugah geubi hayah thaibah. Hayah thaibah adalah buah daripada amal saleh. Meunyoe hayah thaibah buah daripada amal saleh, pakon cit dalam kehidupan donya nyoe peunoh deungon cobaan. Malah keu ureueng nyang beuramal saleh, keu ureueng nyang taat, justru Allah geubi cobaan, geubi bala, geubi coba dalam udeb, ujian dalam udeb. Nyang jawaban jih ayat Al-Quran, "Ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun?" Apakah menduga, mengira-ngira oleh manusia bahwa akan dibiarkan mereka itu setelah berkata, "Amanna, kami beriman"? La yuftanun, wa hum la yuftanun, mereka tidak akan difitnah, dicobakan. Peu kheueh manusia jisangka meunyoe ka jikheun amanna, kamoe meuiman deungon Droeneuh Allah, kamoe meuiman deungon Nabi Droeneuh, kamoe meuiman deungon hari kiamat, kamoe meuiman deungon malaikat, kamoe meuiman deungon para rasul-rasul, kamoe meuiman deungon kitab. Ahasiban nas ay yutraku, peue na jikira lé manusia bahwa Allah akan geubiarkan jih? Wa hum la yuftanun, mereka tidak akan dibinasakan? Tidak sama sekali. Pasti Allah akan geutes, geucoba. Peue hikmat Allah geucoba ureueng nyang beriman dan beramal saleh? Meunurot kheun Imam Qurtubi dalam kitab tafsir, "Liyatabayyana shadiqu minhum wal kadzib." Mangat meuri beda teuh ureueng nyang beutôi-beutôi ibadat beriman kepada Allah, teuh al-kadzib. Keutika Allah geubi bala dan cobaan, meunyoe ureueng nyang na kazib, dusta, munafék dalam até, pasti akan lari, beuralih. Oh, peue cit geupeugah dan teutabeuet lam basa kitab Manhaj Sawi, geupeugah meunyoe tanyoe beuramal saleh akan na keuhidupan nyang thaibah. Nyoe hana lé ngon meujeulaih tan teupeu mubu hana nampak pajoh. Ha. Belaan taneuk bloe nyoe bloe jéh meungon bloe bu hana pu. Até kon mandum man. Ha, peue that patéh ri. Buet droe mantong. Peue that peuhèk-peuhèk droe, peuhèk-peuhèk droe tak beuramal saleh. Kon cit lagèe geupeugah. Nyang geucoba lé Allah, geucoba untuk liyatabayyana, mangat deuh. As-shadiqu minhum wal kadzib, teuh sadek, teuh ureueng nyang jujur, nyang serius, nyang beutôi-beutôi, teuh al-kadzib, ureueng nyang hanya untuk peue kheun? Pencitraan. Al-kadzib nyan pencitraan. Ha, ibadat, amal saleh untuk pencitraan sagai. Nyang biasa ureueng nyang al-kadzib terpengaruh meunyoe na manfaat nyang keumbali keu gobnyan. Ha, meunyoe kalon teuh lawét idong jamaah, rezeki lancar. Meunyoe kalon lawét geuikot jamaah, keudè payah tôb saboh. Na saboh tôb rasai teuma mencuri. Na saboh tôb ka tutong alah empat seulamat bacut. Ha, geuseumiké jih sidroe nyoe kon, peungeut teuh, pane na nyan. Bukti jih gohlom makin teuga taibadat, makin hana mudah raseuki. Sehingga na kheun ureuëng nyang kheun, watée masa lôn jak sikula jameun, na ureuëng kaya bak tanyoe di Aceh geukheun nyan, nyoe peureulée beukaya bék ka seumayang. Nyan lé geukheun candaan, lé geukheun memang geujazam lam até, wallahu a'lam. Gok jih gobnyan meunurot peugah lé ureuëng masyhur, mutawatir, hantom seumayang. Dan kaya ijo geuh. Kon mirah, ijo kaya. Ha, di geupeugah lé mak gob, na wasiet lom, wasiet lom mak gob, nyoe peureulée kaya, bék seumayang. Ha, bah hana seumayang kaya. Ha, di, nyang peureulée neupeugah, kon makna jih watée hayah thayyibah nyoe nyang geujanji keupada amal saleh, keupada ureuëng nyang beuramal saleh, tanyoe han akan peureunah geu-uji coba lé Allah. Teutap uji coba. Donya nyoe nanggroe imtihan. Donya nyoe darul mihnah. Donya nyoe darul bala. Teutap asai gohlom seuleusai na ujian sabe. Pih na ujian. Sidroe barô geulah lhée, jih na peugah umai droe ka na muphom juara umum lé nyoe, keu na pai ikot ujian. Ikot cit teungku, asai gohlom geulah ék geulah todiah teutap ikot ujian, asai gohlom tamat dayah. Ha, sabe-sabe ikot ujian. Sampai keuneuk meurumpok geulah pih mantong na ujian. Ha. Trok lam syeuruga di barô hana ujian lé. Seulama inoe donya sabe ujian. Ka, wa anin Nabi, dan riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullah, hadis kudusi, ya, berkatalah Allah Taala, "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbin bashar, iqra'u in syi'tum fala ta'lamu nafsun." Riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi, Allah pernah menyampaikan bahwa isi firman Allah adalah, "A'dadtu li ibadiyas salihin," aku telah mempersiapkan untuk hamba-hambaku yang saleh, "ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at." Nikmat yang belum pernah dilihat mata dan belum pernah didengar oleh telinga. Meusti tanyoe nyang paleng hayeue nikmat bak tanyoe peue? Teugantung na pernah tajak. Nyo kan? Keu na pernah neujak Banda Aceh. Ha, keu peue-peue nyang na Banda Aceh nan, nyan nikmat paleng hayeue. Ha, nyan na pernah ikalon lé mata droeneuh. Neudeungoe bak gob, teugantung ngon pane na treb, pane na jiôh iwoe. Oh, paleng jiôh na pernah ijak ngon droe Kuala Lumpur. Peugah cerita tentang Kuala Lumpur bak droeneuh. Mungkin nikmat nyang na Kuala Lumpur nyan nyang teubayang bak droeneuh. Tapi syeuruga jauh di belakang nyan lom. Ha, hana pernah didengar oleh telinga, hana pernah dilihat oleh mata. Wala khatara ala qalbin bashar, kon hana pernah dikalon dan dideungoe. Wala khatara, tidak pernah terlintas di até-até manusia. Itu nyang paleng hayeue nikmat kiban, nyang teubayang nikmat sigoe teunicet langét kiban, atau meucet langét. Teuneuk sidroe nikmat peuduek jaroe tu. Aduh talak. Bayang nyoe na peurumoh tari sidroe, moto saboh, rumoh saboh, rumoh sidroe na moto meudua boh, ha, nyoe saboh moto deukok hansip. Teubayang, nyang paleng hayeue nikmat teubayang nyan. Meunurot droe teuh. Teubayang nyoe jiôh that lé. Gampông bideh nam teudepat pih. Tabayang jiôh-jiôh that hana jih. Jih meunurot droe, meunyoe ureuëng ka keulah hayeue bacut, tinggi lom cara meukhayal. Meukhayal nyan jih keu na meukhayal tingkat tinggi, na meukhayal tingkat rendah kan. Ha, na level, na derajat cit meukhayal nyan. Watée man neupeugah Nabi, lanjutkan, "Iqra'u in syi'tum." Ha, meunyoe kureueng yakin, baca jika kamu berkehendak, "fala ta'lamu nafsun." Nyang nan jeulaih lam ayat menunjukkan berarti hana pernah na ureuëng ék tuoh kiban nikmat Allah kepada, nikmat Allah persiapkan kepada ureuëng yang beramal saleh. Sehingga lam Al-Quran neukheun lé Allah, "Ma ukhfiya," geusom han deuh, hana tatuoh kiban nyang hakikat nikmat nyang geupeusiap ideh. Al-ayah, tammim al-ayata, al-ayata, sempurnakan lé akan ayat. Wa anhu, dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zarin nas ya'malun," biarkan manusia beramal. Lé Nabi, bék tham-tham ureuëng beramal, bék peugah hai peue le that kaseb. Ha, han seb sabab jih manzilah dan derajat nyang taneuk kejar dalam syeuruga nyang geupeusiap lé Allah, jai that-that. Jadi, ureuëng nyang beuramal nyoe bék larang-larang geupeugah lé Nabi. Bék tapeugah hai peue beuramal, kan kaseb man. Jamaah ka idong, duha ka na, tahajud ka na, witir ka na, dumpeue ka na, peue tamah-tamah lom kaseb nyan. Bék tham-tham ureuëng beuramal. Zarin nas ya'malun. Biarkan manusia beramal, kata Nabi. Fa innal jannah mi'atu darajah. Karena syurga itu 100 boh derajat. Bék yo deuh kadang na ragu, na ku Allah na peue geujok lé. Kalau that beuramal deuh ka abéh, ka kureueng stok. Hana kureueng stok Allah, ha, cukôp jai ka geupeusiap. Karena syurga itu 100 derajat, ma baina kulli darajataini kama baina sama wal ardi. Barang antara tiep-tiep dua boh derajat lagée antara langét dan bumoe. Jadi jiôh satu derajat keu satu derajat lagée langét ngon bumoe. Man meunyoe na 100 derajat, neubayang keudroe na. Wal firdaus a'laha darajatan. Syurga Firdaus yang paling tingginya syurga nisbah darajat. Wa ausatuha, dan iduek jih bak teungoh syurga. Karena yang paling manyang Arasy. Paling manyang geudeh Arasy, aleuh nyan bak teungoh-teungoh syurga Firdaus. Syurga Firdaus nyan atap jih Arasy langsung. Wa fauquha, di ateuehnya syurga Firdaus, Arsyur Rahman, Arasy Tuhan yang Maha Rahman. Wa minha tafajjaru anharul jannah, dan daripadanya syurga Firdaus mengalirlah air dalam sungai-sungai syurga. Ubena sungai-sungai dalam syurga, hulu jih, hulu kan? Hulu pu, nyang muara di laôt nah. Nyang hulu di ateueh kan? Ha, hulu kan dari ulèe, hulu ti. Hulu sungai nyang na dalam syurga adalah di syurga Firdaus. Fa idza sa'altumullah fas'aluhul Firdaus. Maka jika kamu memohon akan Allah, maka mintalah akan Allah akan Firdaus. Nyang lakèe bèk tanggong-tanggong, lakèe nyang paling manyang. Ha. Tameulakèe bak Allah, geuyue meulakèe nyang paling manyang. Bèk lagèe, "Ya Allah, saya ka na lam syurga, nyang penting dalam pageue." Ha. Hase sabab uroe akhirat ingat nafsu ka pulang mandum. Di donya nyoe sabab nafsu hanya padum persen geubri lé Allah. Ha. Na lam hadis nyang cuma hana jeulaih hafai hadis nyang tentang bagi-bagi nafsu kan. Uroe akhirat ingat geupulang mandum. Maka jih bidadari han sép saboh uroe akhirat. Meureutôh-reutôh boh geujok. Gaji syurga han sép saboh kama nan, meuribèe-ribèe geujok, meunyoe balasan keu ureueng nyang teuga beuramal. Karena singoh uroe akhirat ka geupulang nafsu mandum. Ini donya nyoe tapeukeut tanyoe roh ka sakana lam pageue mantong. Kon nyan, singoh uroe akhirat meuri teulah teuh, meuri hampah uma, ndak na tabeuramal, takalon ngon meunan meutangah. Tanyoe yub that noh. Keuneuk ék keudeh hana lift. Han trok, tatangah lagèe manyang that ngon. Tanyoe karena kureueng amalan gaki yub. Na rasa penyesalan jih singoh. Ini donya nyoe tapeugah sakana. Sabab tabandeng ngon nikmat lam syurga, lam donya, tanyoe nikmat lam donya meusti tanyoe meusti tajak bak saboh khanduri, asai ka trok keunan lam pageue rumoh, kheun ka jeuet pajoh khanduri nan ka beubaih kan. Oh, ka kon VIP kon ngon deh. Ka hana beda cit. Tatanyong leumah ngon ni, kah dak ka duek VIP po trai dalam. Kembu cit. Ha, pajoh meuh hana kan? Kembu cit. Sama jih ngon lé luwa pat beda man. Taék bus, taék bus taduek VIP bangku keue ngon ilikot di bak kinen éh. Trok Medan meusigoe cit. Ya kan? Awai tanyoe treun lom. Ama ureueng duek ikeue deh dan geupreh treun ureueng binéh pintoe lé baru jeuet geutreun nyan. Hana beda, tapi nyang syurga beda. Maka jih meunyoe donya jeuet takheun, asai ka na u dalam lé. Ada bangku-bangku dempet pih jeuet. Awak meusigoe trok, awak awai yue treun tanyoe malah kan. Nyang duek-duek bangku dempet, awai yue treun dari idong moto. Ma jeuet treun laén. Ha. Jadi, meunyoe inan donya jeuet tapeugah, asai ka na u dalam. Nyang lam syurga leupah singoh uroe akhirat. Hamada ngon tapeugah asai ka na u dalam. Maka geulakèe bak Allah, lakèe Firdaus. Maka lam doa Khulasatul Madad nyan nyang geutuléh lé Habib, geususun lé Habib, óh lheueh lakèe doa, "Allahumma ajirna minan nar," keunan lakèe doa, "Wa askinna," iban deh? Ma'as sabiqin. "Wa askinna ma'as sabiqina a'la faradisil jinan." Wa askinna, neupeuteumpat kamoe, wahai Allah, ma'as sabiqin, beserta ureueng-ureueng nyang terdahulu nyang awai tamong syurga, soe? Anbiya, rasul, aulia, wassalihin. "Wa askinna ma'as sabiqina a'la faradisil jinan." Setinggi-tinggi firdaus syurga. "Min ghairi sabiqati azabin wala itabin wala fitnatin wala hisab." Neupeutamong kamoe lam syurga Firdaus, bèk ilèe likot nyan neuseksa, neuhuköm kamoe lé, bèk ilèe. Bèk payah transit ureueng laén, langsung. Jadi, direct keunan, penerbangan direct, penerbangan langsung. Di penerbangan langsung u syurga Firdaus. Bèk dang ujian ilèe, atau transit neuraka ilèe padum reutôh thon, baru geutamong lam Firdaus nyan bèk meunan. "Wa askinna ma'as sabiqina a'la faradisil jinan min ghairi sabiqati azabin wala itabin wala fitnatin wala hisab." Nyang meunan kan? Ha, kalon keudroe lah. Nyan setiap lheueh maghrib tujoh goe baca, setiap lheueh suboh tujoh goe baca. Nyoe dalam hadis nyang geubaca, "Allahumma ajirna minan nar," inan sagai. "Wa askinna" nyan ata geutamah lé Habib, karena na lam hadis-hadis nyang laén Nabi geuyue lakèe bak Allah, lakèe syurga Firdaus. Hai ka pasti teutap meulindong daripada nuraka, peue cit lakèe laén, sabab hana teumpat keu lhèe di akhirat. Meunyoe kon syurga, nuraka, meunyoe kon nuraka, syurga. Tameulindong daripada nuraka, ka pasti lakèe syurga. Maka geutamah, "Wa askinna ma'as sabiqina a'la faradisil jinan." Nyang fadilah jih lam hadis geupeugah barang gasoe óh lheueh suboh dibaca Allahumma ajirna minan nar, nyan meunyoe meuninggai, Allah bi keubebasan jih pada apui neuraka. Ini sampai meunyoe meuninggai beungoh sampai seupôt. Nyang seupôt sagai kon sigoe baca seumeu udeb. Tabaca sampai, tabaca lom lheueh maghrib. Nyan meunyoe meuninggai geutanyoe sampai suboh enteuk. Tabaca lom lheueh suboh, sampai meuninggai tanyoe sampai maghrib enteuk. Maka dua boh watée jibaca. Lheueh maghrib ngon lheueh suboh, Allahumma ajirna minan nar tujoh goe. Ka. Intaha habéh, ianya peue habéh nyan. Soe kalam yatim nyoe. Intaha hadis, ha? Intaha habéh, ianya hadis daripada riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam nyoe. Nas'alullahal karim, ya doa. Hayeue memang kitab-kitab lagée nyoe na doa. Nas'alullahal karim ay yajma'ana wa ahbabana fi daril firdaus. Geutanyoe lakée akan Allah nyang Maha Peumurah, bahwa geukumpulkan Allah, oleh Allah akan geutanyoe dan ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe gaséh, fi daril firdaus, dalam syurga Firdaus. Wa'lam, ketahui olehmu, anna dukhulal jannah bil iman, wa tadha'ufan na'im, wa kasratal manazil, wa irtifa'ad darajat bil a'mali shalihah wal akhlaqil hasanah. Ketahui olehmu bahwa sungguh masuk syurga itu dengan iman. Tiket untuk tamong syurga iman. Nyang hana iman hana tiket. Tiket untuk tamong syurga adalah iman. Tadha'uf na'im, berlipat ganda nikmat. Kasratal manazil, banyak tempat-tempat. Wa irtifa' darajat, tinggi level atau tingkat-tingkatan. Itu dengan amal yang saleh dan akhlak yang bagus. Nyan harôh neupeubeda. Karena mungkin seulama nyoe geutanyoe hanya nyang teuingat bahwa asai na iman tamong lam syurga. Tapike trok keunan sama mandum. Beda Teungku, hana sama. Ureuëng nyang tamong syurga asai na iman, ngon tamong lam syurga óh lheueh na transit laén, transit peulaén, beda ngon ureuëng tamong syurga langsong, beda ngon ureuëng tamong lam syurga meurumpok manazil-manazil dan derajat-derajat nyang tinggi. Persis miseue adak tanyoe jak bak khanduri kan, sina khanduri. Neujak droe nilai neubeurangkat di Banda keunoe, moto nyang jak langsong. Lhée jeuem meutipék keunoe uroe khanduri. Trok keunoe ada pajoh bu ban masak, ha, ban le geuhidang nan, mantong nikmat ada pajoh. Mana sidroe ureuëng teuk geuék moto, geuék moto Banda Aceh. Trok u Beureunon, iwék u Geumpang sia jak cok peunumpang. Trok u Geumpang, itelepon lé ureuëng laén keudeh. Nyoe hai nyoe pat watée Geumpang moto keudeh. Peue na watée Geumpang, jalan jak Meulaboh di Funan ni. Tutut, ha, kai telepon tutut, kai tutut di lom, ha. Ai beurah keunoe beu teuk hai na peunumpang sidroe teuk, alah tanggong that, ka geuék keudeh bacut. Trok Samalanga, poh 6 seupôt. Man poh 6 trok keunoe. Khanduri tinggai ka keuh lagée haba nyan, bayang bu ka kreueh hana meudateu'oh lé, pi kuah ka tinggai kuah tok asoe hana lé. Paléng na tinggai boh trueng atau boh labu laén hana lé kabeh. Ha. Ureuëng laén ka dua goe tamah bu ureuëng nyang trok bunoe beungoh. Nyang trok bunoe beungoh ka dua goe pajoh bu, ka geuduek-duek santai keudroe geudumpu ka beureh tinggai nak woe teuk. Geutanyoe baru trok teuk. Le that pat transit bah. Transit le that ho transit. Ya, jadi tadha'uf nikmat, meuganda-ganda nikmat dan le manazil dan tinggi derajat nyan dengan amal saleh dan akhlak hasanah. Nyang meunan mandua, amal saleh dan akhlak yang terpuji. Wa qad su'ila ba'dul arifin, sabab ideh kena hadis-hadis Nabi, "Wa aktsaru ma yudkhilun nas al-jannah taqwallah wa husnul khuluq." Perkara yang paling banyak yang memasukkan seseorang dalam syurga, taqwallah wa husnul khuluq. Nyang kheun Nabi. Takwa kepada Allah dan jroh akhlak. Maka inoe gabung noe amal saleh nyang bahagian daripada takwa kepada Allah, wal akhlaqil hasanah dan jroh akhlak. Meunyoe takwa tok, akhlak kureueng jroh, hana gak cit. Ha, di meunyoe ikot Nabi jih harôh mutabaah tammah kheun. Mutabaah tammah, mutabaah yang sempurna, yang maksimal, beubeutôi-beutôi, beufull. Ha. Hana mutabaah beufull, bék mutabaah siteungoh-siteungoh. Mutabaah ikot Nabi rot amal mantong, rot akhlak hana ikot. Akhlak lagée droe di tanyoe. Ha, rot amal saleh, rot sembayang, rot ibadat lagée ikot Nabi. Ha, babah zikir, teumeunak pih hana brek. Zikir babah, nyan zikir pih na, kheun keu gob pih na tanyoe. Nyan berarti hana tamutabaah sempurna ngon Nabi. Siaga na pu jih, bék sering-sering that. Wa qad su'ila ba'dul arifin anil kafir alladzi aslama wa mata uqaiba islami. Dan ditanyakan orang akan sebahagian orang arif tentang kafir yang masuk Islam. Bunoe peugah tiket untuk tamong syeuruga iman. Man kafir dia ka tamong Islam keu kana tiket syeuruga. Berarti sama ngon ureuëng nyang ka beuramal ploh-ploh thon. Ho teungku hana teuntée sama, bak ilée bak inti tanyoe ka pura kureueng seumangat bacut. Kana keu lé ureuëng gét kafé berarti. Iji sama kok seunang udeb lam donya, seumayang tan sapeue hana, bang keuneuk maté tamong Islam, muboh-boh lam syeuruga. Ha, ada tanyong balek. Na jaminan bang keuneuk maté tamong Islam? Nyan hana soe jamin kan? Jeuet tahuköm kan ka lheueh taeu. Nyoe teungoh mantong kafé uroe nyoe, jeuet takheun, nyan singoh jih saboh saat, watée keuneuk maté tamong Islam. Meunan teuntée meunyoe na iradah lé Allah. Jadi ureuëng kafé nyang tamong Islam, wa mata Ukaiba Islami. Ukaiba tasghir daripada Akbun. Akiba di belakang lagi. Beriringan, takkib. Mana wa mata Ukaiba berarti brat that hampir ngon meunan itamong Islam langsung maté meuiréng-iréng nyang brat. Dan maté ia sesudah Islamnya. Sebentar saja sesudah Islam langsung maté, meunan kira-kira. Fa ajaba biqaulih, maka geujawab oleh sebahagian orang arif dengan katanya, "Huwa la syakka yadkhulul jannah." Nyan kafé nyang maté sebentar saja setelah masuk Islam langsung mati, tidak ada keraguan, ia pasti masuk surga. Walakinnahu, tetapi orang kafir tersebut, lam ya'mal amalan, tidak pernah dia ada kesempatan untuk beramal amalan saleh, yastaujibu bihi, yang berhak dengan amal saleh akan mendapat tempat-tempat yang mulia. Kafé nyan tamong Islam, ya, hana salah nyan, dah hana ragu teuh. Tapi untuk mendapat manazil, tempat-tempat mulia, derajat-derajat yang tinggi, nyoe jih hana sempat beramal. Karena keburu mati kan. Hana sempat untuk beramal. Yakni kehendaki lé sebahagian ureuëng arif bunoe, bahwa sungguh bagi sifat Islam itu ada manzilah makhsusah. Makna jih sidroe ureuëng nyang ka memiliki sifat Islam atau karakter gobnyan salah sidroe ureuëng Islam, ka geutamong Islam, nyan na saboh teumpat khusus keu gobnyan, yaitu mendapat tiket untuk tamong syurga. Amma kasratul manazil wa ta'adduduha, fa huwa samaratul a'mal salihah. Adapun banyak tempat dan berbilang-bilang tempat dan kedudukan dalam syurga, maka dianya itu buah daripada amal saleh, hana rumpok lé ureuëng kafé tamong Islam. Ri manazil, manazil yang kasratul manazil wa irtifa'ud darajat, nyan hana meurumpok keu ureuëng kafé tamong Islam. Sabab meukleh-meukleh jih, meukleh-meukleh tiket, di lam tiket na tiket lom nah. Lam tiket na tiket lom, ni lagée ureuëng lé geubloe tiket, ni ôn geupike geuh, ka aman, trok dalam hana paji, na tiket laén lom. Lagée tajak bak teumpat permainan nah, bak pu bak theme park nah, meusti tajak u lagée model Genting Highland atau pat di Malaysia. Lé tabloe tiket bunoe, trok dalam na bloe laén lom, dak pike ngon ôn tiket nyan dua ka jeuet tamong dah hana. Tiket bloe phon nyan bunoe untuk jeuet wék-wék dalam mantong, untuk ék wahana-wahana permainan-permainan nyan, payah bloe laén lom khusus. Ha, nyan lagée nyan cit bandingan jih. Di untuk tamong syurga memang tiket jih iman. Kan kana tiket iman nyan jeuet rawon ureuëng galak lam syurga. Lam teuntée. Di deh na teumpat-teumpat laén lom butuh tiket-tiket laén lom. Ha, le tiket nyang peureulée tapersiapkan. Pike lom kata jaga mantong buet-buet wajéb mantong ka beres. Nah, that beda ngon kafé dan Islam tu. Kan. Tanbihun, ni saboh peringatan, qala Imam Nawawi, berkatalah Imam Nawawi, qauluhu ta'ala, "Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Ha, firman Allah, "Masuklah kalian surga, akan surga dengan sebab barang yang adalah kalian dahulu di dunia kalian beramal." Masuk surga dengan sebab amal, nyan maksud daripada ayat tersebut. Oh, masalah kamoe pok ngon hadis, enteuk tapeutupat. Na penjelasan ukeue. Kemudian firman Allah yang lain lom, "Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun." Itulah surga-surga yang diwariskan akan kalian akannya surga dengan sebab barang yang adalah kalian-kalian beramal. Dan umpama keduanya, dua ayat tersebut, ayat-ayat lain yang menunjukkan kepada masuk surga akibat atau sebab daripada beramal. Minal ayatid dallati, daripada ayat-ayat yang menunjukkan ala annal a'mal yudkhalu bihal jannah. Di ateueh bahwa sungguh amalan itu dimasukkan dengan sebabnya amalan akan surga. Kita kalon lam ayat, beuna amal lé baru tamong syurga. Padum-padum boh ayat nyang geuseubut bunoe dan na ayat laén nyang hana geuseubut lé Teungku, mandum geukait beuna amal baru tamong syurga. Ha. Fala ta'arudha bainaha wa baina hadis. Maka hana terjadi pertentangan antara ayat tersebut wa baina hadis, dan di antara hadis yang berbunyi, "Ma minkum ahadun yadkhulul jannata bi amalih." Tidak daripada seorang kamu, tidak daripada satu pun daripada kalian, yadkhulul jannah bi amalih, masuk surga dengan amalnya. Qila, ditanyakan, "Wala anta ya Rasulullah?" Tidak juga engkau, wahai Rasulullah? Qala, jawab Rasul, "Wala ana." Tidak juga aku. "Illa ayyataghammadaniyallahu birahmatih," kecuali bahwa mencucurkan akan aku oleh Allah dengan kasih sayang-Nya. Yataghammada nyan, peue takheun, geupeuteumpat lé Allah akan lôn dengan rahmat. Mencucurkan rahmat, geuplè rahmat, geubri rahmat. Wa nahwih, dan umpama hadis tersebut daripada segala riwayat-riwayat lain. Sabab le riwayat dum. Nyang bunoe kan, "Ma minkum ahadun yadkhulul jannah." Na riwayat-riwayat laén nyang bunyi jih ka lagèe nyan, tapi makna saboh. Jadi Nabi sekalian pun, Nabi sekalipun tidak masuk surga gara-gara amal. Meskipun Nabi tidak masuk surga gara-gara amal, tapi masuk surga gara-gara rahmat. Bunoe dalam ayat ateueh masuk surga gara-gara amal, kan ka terjadi pertentangan. Nyan hana ta'arud kheun Teungku. Kiban penjelasan bèk terjadi ta'arud, karena meunyoe mantong, selama mantong bisa dijamak, jamak nyan meunyoe bahasa tanyoe kompromi. Selama mantong bisa dikompromi, dalil-dalil tidak dianggap kontradiksi. Hana geuanggap kontradiksi atau terjadi pertentangan. Meunyoe mantong mungkin tahamal atau mantong mungkin takompromi. Kiban cara kompromi bèk mupok antara ayat ngon hadis? Bal ma'nal ayat anna dukhulal jannah bisababil amal, summa at-taufiq lil a'mal wal hidayah lil ikhlas fiha wa qabuluha birahmatillah wa fadlih. Maksud ayat, masuk surga dengan sebab amal. Nyan sebab tangga pertama. Sebab pertama, sebab paling mendasar masuk surga gara-gara amal. Kemudian taufik, taufik geuciptakan kesanggupan untuk beramal lé Allah. Geubantu, geubantu untuk beramal dan geubri peutunyok untuk ikhlas ketika beramal dan geuteurimong amalan, nyoe nyang hana pat. Hana otoritas tanyoe nan, nyan mutlak otoritas Allah. Otoritas Allah untuk bri taufik keu hamba, untuk geuhidayah supaya ikhlas ketika beramal dan untuk geukabul. Nyan nyang hana pat peugah hai tanyoe. Tamong syurga gara-gara rahmat Allah, kon gara-gara amal. Ngon pancéng rahmat Allah harus beramal. Hana beramal, hana pat pancéng rahmat Allah. Iya tanyoe tamita kasih sayang gurèe, mita kasih sayang gurèe kan tapeubuet nyang seunang gurèe. Itu gurèe yakin ngon seumeubeuet. Beu dak beuet tanyoe, supaya mangat seunang até, seunang até gurèe. Jadi nyan lagèe kunci jih. Seunang até ureueng chik nyan, takalon ureueng chik tanyoe buat seunang. Tapeubuet tanyoe supaya mangat seunang até, untuk pancéng kheun, untuk pancéng. Jadi untuk memancing rahmat Allah nyan harus geutanyoe beramal amalan nyang saleh. Nyoe tapreh menunggu mantong hana trok rahmat Allah. Nanti bèk bicara masalah hakikat laén, takalon secara sebab. Sebab jih meurumpok rahmat Allah gara-gara amal. Jadi maksud dalam ayat tamong syurga gara-gara amal, nyan geukalon kepada sebab dasar, yaitu untuk meurumpok rahmat harus gara-gara na amal. Maka di gambaran lam kitab Ayyuhal Walad geupeugah lé Imam Ghazali, rahmat Allah nyoe lagèe ibarat ie lam cirik nyang ka sering lôn peugah. Ha, amal geutanyoe lagèe ibarat glah. Ie lam cirik, hana geutanyoe hana glah, ngon peue taneuk theun ie lam cirik? Ha, untuk tatheun ie nyang geutuwang lé ureueng nyang tuwang, harus na glah ngon theun. Nyang meunan cit, rahmat Allah nyang geutuwang keu hamba nyan ngon tampung rahmat nyan nyang keu amal tanyoe. Nyang hana beramal, rahmat nyan gakeuh hana rhot keu tanyoe, rhot laén. Ha, jadi hana mupok kan? Ha, kan? Fayasihu ay yadkhul bimujarradil amal. Ha, maka sah bahwasanya seseorang tidak masuk surga dengan semata-mata amal. Jadi walau dalam ayat geutuléh masuk surga ngon amal, tapi karena maksud amal inan amal untuk memancing taufik dan rahmat Allah, yang sebenarnya masuk surga gara-gara rahmat. Ha, berarti betul bahwa masuk surga bukan ngon gara-gara semata-mata amal. Amal nyan hanya berfungsi untuk memancing rahmat Allah. Wa huwa muradul ahadis, dan dianya itulah maksud daripada beberapa hadis. Dan sahih lom bahwa pekerjaan masuk ianya seseorang dengan amal, dengan sebab amal. Oh, dan neuk peugah tamong syurga gara-gara amal, jeuet cit. Tapi payah tamurit, payah taartikan atau tatafsir seperti ini, wa hiya minar rahmat, dan dianya amal termasuk sebahagian daripada rahmat. Ha, ti ujong-ujong tapuwoe keudeh cit. Peugah tamong syeuruga ngon amal, payah tameureuet makna amal na itu rahmat. Sabab katée Allah ka geubri rahmat keu geutanyoe, ha, geubri geutanyoe keusanggupan dan teuingat teuh untuk beramal. Ya Allah hana geubri rahmat keu geutanyoe, geupeutuwoe teuh. Cit macam cara, ya Allah le cara meunyoe geuneuk iradah keuburukan keupada sidroe ureuëng. Ka siap geutanyoe, cit ka trok meuseujid, keuneuk ikamat, ka ciret. Apa ya jak WC? Seuleusai WC, ka lheueh zikir lam meuseujid. Hana muphom jamaah. Hana muphom jamaah. Ada tamong meuseujid keu awai meunoe. Teungoh limong ka meutipék lam meuseujid. Meunan keuneuk ikamat, ciret ju. Hana muphom jamaah. Jadi, meunyoe untuk geuneuk hindari bék meurumpok peubuet keubaikan, jeuet Allah le cara, tinggai setel-setel tu kan. Sabab kan dumpu lam geuenggaman Allah, remote idéh bak Allah dumpu. Ha, ka jeuet nyan payah sabe-sabe, payah talakée doa, tamohon bak Allah beugeubri taufik, geubri inayah, bantuan keu geutanyoe dalam beramal, geubri istiqamah. Ha, wallahu a'lam, intaha ma'a ba'dhi tasarruf. Dikheun bak ma'a ba'dhi tasarruf nyan nyang ka geurobah-robah bacut. Di kon geu-copy paste. Nyoe copy paste, ha, berarti geu-copy langsung geu-paste. Paste peue paste? Lalu copy deh langsung geu-paste keunoe. Nyoe, meunyoe ma'a ba'dhi tasarruf, lheueh copy na geu-edit lagi, geurevisi bacut. Ha, pat peureulée beuh-beuh mangat paneuk, baru geu-paste. Ha, nyoe hana. Nyan makna ma'a ba'dhi tasarruf. Wa su'ila Sayyiduna Imam Syekhul Islam Abdullah ibnu Alawi Al-Haddad, dan ditanyakan akan Sayyiduna Imam Syekhul Islam, di Imam Haddad nyoe di Hadramaut nyan Syekhul Islam cit geularan. Abdullah ibnu Alawi Al-Haddad, semoga Allah merizainya, tentang syurga dan tingkatan-tingkatan dalam syurga. Fa ajaba, maka menjawab ianya Syekhul Islam Abdullah ibnu Alawi dengan katanya, "Ammal jannah fa zahirul Qur'an yaqtadhi annaha fis sama, wa annaha darajatun." Bahwa sungguh syurga menurut lahé ayat-ayat dalam Al-Quran menunjukkan, makna yaqtadhi yadullu, menunjukkan annaha fis sama wa annaha darajatun. Bahwa sungguh syurga itu berada posisinya di langit, wa annaha darajatun, dan bahwa sungguh syurga itu memiliki beberapa tingkatan yang banyak. Kon saboh tok syurga. Na kapléng-kapléng lom, le kapléng-kapléng lam syurga. Wa fi ba'dhi riwayat, dan dalam sebahagian riwayat-riwayat, annaha mi'atu darajah. Bahwa sungguh surga itu 100 derajat. Di 100 tingkatan jih. Saboh-saboh tingkatan nyoe dari tingkatan pertama ke tingkatan kedua, jarak jih lagée jiôh bumoe ngon langét. Wa fi ba'dhiha, dan dalam sebahagian riwayat yang lain, anna darajatiha bi'adadi ayil Qur'an. Ha, na dua boh riwayat ni, tapi yang masyhur dan yang rajih, 100 boh derajat syurga. Tapi na sebahagian riwayat lain, bi'adadi ayil Qur'an, dengan hitungan ayat-ayat Al-Qur'an. Dumna ayat Al-Qur'an, wa hiya aksar min sittati alafin. Dianya ayat Al-Qur'an lebih banyak daripada 6.000. Pokoknya lebih 6.000. Sebab yang menurut pendapat yang muktamad kon 6.666, nyan lé pat phon muncul pendapat nyan, keumangat bak peugah kadang, keumangat bak ringan, 6666 nyoe. Ada kali geubileueng lé ureuëng bileueng hana trok 6.666. Mana wakila kheun ki, nyan 6.666 lah termasuk ayat-ayat yang ka geunasah tilawah. Tinggai huköm geunasah tilawah, tinggai huköm lagée ayat rajam na, ayat rajam ka geunasah tilawah. Huköm mantong berlaku. Ha, ibu, Allahu alam. Jadi, nyang peugah derajat dalam syurga nyan melebihi, sama bandingan jih lagée jumlah ayat Al-Quran, yaitu melebihi 6.000 boh derajat. Ammal jinan, ha, adapun syurga, fasamanun, maka lapan. Fi kulli jannatin jannatun kasirah. Jadi, jannah nyan lagée ibarat keubun, di saboh-saboh peue kheun nyan, punya ustaz nyoe batra kheun. Pih lagée dayah kana. Nyoe dayah mulai dari keue nyan sampai trok keudeh bak pageue likot gang Alfat nyoe kheun dayah, musamma dayah nyan. Lam dayah nyan na kama-kama lom nyan. Nyan kama-kama nyan derajat-derajat jih. Jadi jannah nyan kon watée kheun jannah, jannah kan na makna laén keubun. Lagée taman na. Lam saboh-saboh jannah, saboh taman nyang luwah, inan na bangunan-bangunan, na teumpat-teumpat tertentu nyang luwah jih luwah that-that, hana teu'oh peugah dum na luwah. Sehingga lam kitab Hikam na pernah geucerita balasan Allah kepada abrar. Abrar ureuëng baik, berbuat baik, tapi kon salihin, kon aulia, kon nabi, kon rasul. Abrar, ureuëng-ureuëng biasa lah, hamba-hamba biasa nyang saleh. Tapi gohlom trok tingkat rasul, gohlom trok tingkat aulia. Nyan balasan Allah keu amalan gobnyan, geubi syurga ukuran 500 thon peurjalanan luwah jih. 500 thon tawét, barô habéh syurga nyang geubi keu sidroe ureuëng. Maka inan geupeugah teuk, nyoe keu salah saboh hikmat pakon Allah hana geubi balasan di donya. Nyoe geubi balasan di donya, masa Nabi Adam ka peunoh donya lot lé. Sibinoe geupeugah donya lé Allah, geubi balasan di donya ju keu ureuëng beuramal saleh. Masa Nabi Adam ka peunoh. Ureuëng dudoe nyoe hana pat peugét lé balasan, ka keubah uroe akhirat. Jadi nyang keudum luwah jih, di jannah nyan, maka jih jannah na lapan boh, na lapan boh taman lam syurga nyan. Saboh-saboh taman bina raya. Jadi nan na kama-kama, na tingkatan-tingkatan lom. Ha, hana teuoh bayang, nyang tabayang-bayang nyan, watée meurumpok singoh kon lagée nyan, bah. Sebab hana terlintas lam pikiran dan beunak tanyoe. Wa a'laha, beumeulah paling tingginya jannah itu Al-Firdausul A'la. Ha, syurga Firdaus yang paling tinggi. Wa saqfuha Arsyur Rahman. Atap daripada syurga Firdaus langsung aras Tuhan Ar-Rahman. Amma ahluha, adapun penghuninya syurga Firdaus, yaitu as-sabiqin meunoe, fahumu, maka mereka itu adalah para nabi, para mursalun, rasul, wa ibadullah salihun, dan hamba-hamba Allah yang saleh, minal mu'minin wal muslimin, pada orang-orang beriman dan orang-orang Islam. Nyan keuh penghuni syurga Firdaus. Wa darajatuhum fiha ala hasabi imanihim wa amalihim. Lam syurga, walau ka syurga Firdaus, gohlom teuntée sama derajat. Meunan kana taanggap ureuëng saleh nyoe geuteumpatkan lam syurga Firdaus sapat ngon Nabi, tapike saboh sama kama. VIP lagée VIP Nabi, cit beda. Nyoe jih super VIP lom. Ha, nyoe hana super, VIP mantong. Wa darajatuhum fiha ala hasabi imanihim wa amalihim. Derajat mereka itu dalamnya syurga Firdaus ateueh sekira-kira keimanan dan amal mereka. Iman tanyoe ngon iman Abu Bakar na sama? Kan beda. Ha, adak saleh-saleh that tanyoe na sama iman ngon Abu Bakar? Pasti beda lah, han sama. Berarti derajat lam syurga juga beda, han sama. Ha, famin rafi' wa arfa', sebahagian ada yang tinggi, ada yang lebih tinggi. Wa ali wa a'la, sebahagian ada yang, ha, bèk tinggi, peue ata leuboh makna laén. Hai laén makna ala pun na makna laén. Hana laén, bu bahasa Aceh saboh. Sebahagian tinggi dan ada yang lebih tinggi. Sebahagian manyang, ada yang lebih manyang. Ha. Bahasa Indonesia peue ata na makna. Bèk tinggi mandua peue ata na makna. Menjulang, ha? Menjulang. Menjulang nyan idafah keu tinggi, menjulang tinggi, ya, tinggi. Nyan bèk payah idafah-idafah, na bahasa laén. Walaisa fihim wadhi'un wala daniyun albattah. Tidak ada pada mereka itu penghuni surga wadhi' yang rendah, wala daniyun, tidak ada yang rendah cit makna. Ya. Hana nyang phép. Dah bermakna phép tu apa? Hana nyang rendah. Jadi mandum tinggi. Paling kureueng tinggi. Lagèe pujoe lé jamé teuh jak u Aceh nah. Ya, tanyoe bèk teulena teuh pujoe teuh jak darah gob, keu nyang jih peugah. Man jih jamé jak keunoe, mungkin jak peugah masakan tanyoe hana mangat. Hana mungkin lah, pasti peugah di Aceh ini tidak ada makanan yang, semua makanan, iba meunyoe kheun menteri atau jamé-jamé nyang jak keunoe, kata-kata jih ka tuwoe lôn, kira-kira meunoe ucapan jih. Di Aceh ini makanan cuman ada dua, ha, meunan. Enak dan enak sekali. Ha. Enak dan enak sekali. Nyan bèk kita pikir nyan, bak tanyoe tok kheun, dia jak bagoe, nyan jih peugah jih. Mesti jak u Papua kah? Nyan jih peugah, dah ék. Mungkin ban trok Papua deh, karena ék kalon hana mangat makanan. Hai rumpok woe deh. Tapi peugah lah di Papua ini makanan cuma ada dua, enak dan enak, enak sekali. Dia jak u Aceh peugah lagèe nyan cit. Bèk tanyoe bangga lôn na pujoe-pujoe jamé, tapi bak tanyoe tok kheun nyan. Jak laén ka meunan jih peugah. Berarti lam syurga lagèe nyan, lam syurga cuma dua sagai. Nyoe kon rafi', arfa', nyoe kon ali, a'la. Hana nyang wadhi' atau nyang dani ni. Intaha min asna'i mukatabatih, selesai daripada asna, pertengahan mukatabahnya. Mukatabah nyan murasalah deh, korespondensi. Karena murasalah, surat menyurat. Karena para wali khususnya di Hadramaut nyan biasa geukirém surat menyurat keu sahib geuh, keu ngon geuh, walaupun ngon wali jih na nasihat-nasihat ureueng nyan. Keu surat Imam Haddad geukirém keu ulama teun, lam asoe surat nyan nasihat-nasihat nyang lagèe-lagèe nyoe. Nyang berarti takutip daripada murasalah, daripada surat menyurat nyan. Qala radhiyallahu an, berkata lom Imam Haddad, semoga Allah meridainya, "Laisatil jannah darajah wahidah." Tidaklah surga itu derajat yang satu. "Bal hiya darajatun mukhtalifatun liikhtilafil a'mali ahliha." Tetapi surga itu beberapa tingkatan yang berbeda-beda karena berbeda amal penghuninya surga. Di surga kan saboh tingkatan, le tingkatan menurut amal penghuni jih. "Kama annan nar darakatun," sebagaimana neraka itu berlapis-lapis karena berbeda orang yang berbuat maksiat. Meunyoe darajat nyan irtifa'. Meunyoe darakat nuzul, nyan beda jih. Meulapéh tapi treun u yup, makin ukeue makin u yup. Derajat syurga ka lagée menara KLCC. Menara KLCC bangunan ateueh ngon bangunan yup santeut, nyo kan? Keu bilék tanyoe lantai 2, lantai 3 kan santeut seujajar na. Nyoe derajat lam syurga meuninggi jih. Teuda tamong phon, teuda tamong di pintoe dayah na. Bah tamong nyan jak ju nyan, nyan trok padum reutôh thon jak kadang. Enteuk manyang laju jih nyan, manyang, manyang, makin ukeue makin manyang-manyang. Di irtika bacut-bacut. Kon meunan, tiga dong kon, kon lagée menara geudong mak tanyoe. Beda. Ukeue na penjelasan teuk. Jadi makanya meunyoe darakat, darakat nyan meulapéh dalam arti kata menurun, kon meulapéh dari ateueh beutôi u yup, tapi menurun jih, menurun, menurun u yup laju keudeh. "Li'anna minhum man asallah bil kufri, wa minhum bin nifaq, wa minhum bil ma'asi." Bahkan beda ureuëng maksiat sehingga berimbas kepada beda lapisan dalam neraka. Karena sebahagian mereka itu orang yang berbuat maksiat, ada yang maksiat akan Allah dengan kekufuran, yang paling beungéh Allah. Ada sebahagian mereka maksiat dengan nifak, munafik. Ada sebahagian mereka maksiat dengan perbuatan maksiat tok, hana trok tingkat munafik, hana trok tingkat kufur. Wa darajatu, bermula darajat yang dalam syurga itu irtika, irtikaan mendaki, mendaki atau meninggi. Min hinin yadkhuluha yartaqi darajatiha ila a'laha. Mulai dari ketika masuk seseorang akannya syurga, yartaqi darajatiha, naik meninggi ia, mendaki ia akan derajat-derajat syurga hingga ke lapisan paling ateueh. Lagée ék gunong jih. Syurga nyan lagée ék gunong. Ék bacut-bacut, bacut-bacut sampai u ateueh that-that deh. Makanya meutanyoe inoe bak yup, teuka ureuëng ateueh yue that-that, pakai teropong nyan tu. Tu, yue that-that. Malée na teropong, oh. Wa darakat, meunyoe makna darakat, nuzulun min hina yadkhuluha yanzilu fi darakatiha ila ay yantahiya ila asfaliha. Menurun, mulai dari ketika masuk akannya neraka, menurun seseorang dalam tingkatan ke bawah, darakat tingkatan ke bawah, meunyoe darajat tingkatan ke atas, hingga bahwa sampai ia kepada yang paling rendahnya neraka. Seperti ureuëng kafé nan tu. Toh neraka yang paling rendah, yaitu nama jih hawiyah. Ha, bèk boh-boh na aneuk, nyang na ureuëng hawiyah nan. Hana dan nyang arti lé, meuri meukeunong hawiyah, bui na hawiyah. Lai ka na nuraka. Timon boh aneuk lawét nyoe jih corona boh na aneuk, putak boh aneuk corona. Ada terayeuk singoh jeuet keu virus, jeuet keu tukang peurusak ureuëng, jeuet keu tukang peureuloh gob, terayeuk singoh. Jeuet tukang beukaco. Jangan dapat oi nyan. Ureuëng Islam namanya dapat oi, bèk ikut-ikutan. Tanyoe galak apa arti sebuah nama. Apa arti sebuah nama? Nyan ungkapan sastrawan awak Belanda, kon ata ureuëng Islam. Dalam Islam namanya tafaul. Malah ideh geupeugah salah saboh daripada hak aneuk ateueh ureuëng syik, yaitu tahsin ismihi, memperindah namanya. Tahsin nama nyan termasuk di samping mengajarkan ilmu agama, hak aneuk wajib ateueh ureuëng syik, yaitu tahsin ismi, memperbagus atau memperindah nama. Boh nan aneuk covid, corona, ada depu-depu boh lé dum, ha. Peureulèe untuk minta beda, ka lheueh tu'raf. Peureulèe minta beda ngon ureuëng laén, boh nan aneuk macam-macam dum. Biasa takalon lé ubé buet, lé ata di edit-edit, wallahu alam. Pokoknya bila neuk peugah, bèk tanyoe ureuëng Islam ikut-ikutan trok bak nan aneuk tajak boh nan corona. Mungkin untuk ingat nyoe, jameun, ureuëng jameun Aceh na meuseu karena lahé Lam Karu, Lam Karuna keu na. Karena agam Lam Karuna Putra atau Lam Karuna Agam. Karena inong Lam Karuna Dara, ha, atau Dara Lam Karuna, macam-macam lah. Nyan teumon cit, ha. Teumon di bèk bangai trok keunan nyoe. Na kan? Na ya, mereka na santriwati na santriwati Lam Dara Lam Karuna nan ni. Memang tajak beuh, kok ila Lam Karuna berosa. Lam Karuna, makna Lam Karuna, Lam Karu ada. Timur. Yuladu Lam Karu, dilahirkan lam masa karu. Ada tabatéh si memang kenyataan ureuëng boh nan. Jadi tanyoe ureuëng boh bèk ikut-ikutan. Mita nan-nan nyang indah, nyang nama jih gèt, kan nyan doa mandum. Kan. Wa min asna'i mukatabati li Sayyidinal Imam Arif Billah, dan sebahagian daripada asna, pertengahan atau isi, ya, isi surat menyurat milik Sayyidinal Imam Al-Arif Billah itu Muhammad bin Zain bin Sumaid, semoga Allah memberi manfaat dengannya, itu qala Allah Ta'ala, atau surat nyan, berkatalah Allah Ta'ala, "Wa innad daral akhirah lahiyal hayawan law kanu ya'lamun." Ya, law kanu ya'lamun. Sesungguhnya negeri akhirat itu sungguh merupakan kehidupan, bèk hayawan até. Kehidupan law kanu ya'lamun, seandainya adalah mereka itu mengetahui. Ha. Wal hayawan, ho ju, beumla hayawan nyang maksud inan itu baqa wad dawam. Hayah. Kon hayawan nyang mutaharrik bil iradah. Makna hayawan nyan adalah baqa wad dawam. Kehidupan yang terus-menerus, kehidupan yang kekal, kehidupan yang berkesinambungan. Wa adamul fana wal insiram, dan tidak akan ada punah, hana punah kehidupan di akhirat. Wal insiram, hana berakhir, hana ending. Tengok na ending, na berakhir. Lagèe filem na, filem bang kabeh the end. Ha. Na the ending, na ending jih. Kehidupan lam donya kan cit. Ka ureueng-ureueng jeuet ta istilah filem, ha, lôn nyan kon filem na. Ha. Na istilah biasa ikheun apa ni, ata hana jeulaih ka ikheun filem. So, ha, filem. Ha, bahasa ureueng dayah, ha, dayah keunan biasa ikheun lewat dayah. Filem nyan. Pun ada makna filem hana jeulaih. Ha. Berarti hana jeulaih, hana jeulaih filem. Filem kon kisah nyata jih, hanya ilusi kan. Ha, berarti ureueng nyang hana-hana jeulaih, nyan filem kheun. Berarti fakta kon ubé buet, kon meunan nyang fakta droe geuh. Nyang peugah-peugah droe meunan nyan filem sagai. Nyang droe ubé buet kon meunan. Oh, kan. Masalul jannatil lati wa'idal muttaqun tajri min tahtihal anhar ukuluha daim wa dhilluha. Tilka uqbal ladzina taqau wa uqbal kafirinan nar. Perumpamaan surga yang dipersiapkan oleh Allah akan orang-orang bertakwa, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ukuluha daim. Ukuluha yang samaratuha, buah-buah atau makanan-makanan yang ada dalam surga daim. Sabe-sabe na, nyoe payah-payah musim. Ya kan? Awak boh di nyoe tajangak ucung bak hana. Payah-payah musim. Nyan pih hana beugaru lé lhong. Ha, dumpu payah-payah musim nyoe. Lam syurga hana payah-payah musim. Tapi na. Ha, ukuluha daim. Wa dhilluha kadzalik ka geuboh. Ha. Wa dhilluha, naungan nyang na dalam syurga. Kadzalik lagèe nyan cit daim. Nyoe donya hana naungan. Nyan jan na, nyan ha. Hanya hana watèe mata uroe ka brat u barat, nyan naungan ka isé. Watèe mata uroe i timu, naungan i barat. Watèe mata uroe ka u barat, naungan i timu, isé-isé jih hana daim. Watèe mata uroe bak teungoh paih, hana naungan, nampak meudului. Tapi meunan syurga, naungan nyoe daim, sabe-sabe na. Tilka uqbal ladzina taqau, yang itu adalah tempat kesudahan orang-orang yang bertakwa. Wa uqbal kafirin, tempat kesudahan orang-orang kafir, annaru, yaitu neraka. Walau qaddara masalan annahu mali minal arsy ilal farsy khardalan, wa qaddara anna tairan ya'khudhu fi kulli alfin alfi sanah khardalatan min dzalikal khardal, lanafida jami'u dzalikal khardal, wa lam yanqus min muddatil akhirah mislu khardalatin wahidah. Ahlul jannah fin na'imid daim, wa ahlun nar fil adzabis sarmad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Atau kama qala. Jikalau ditakdirkan seseorang, umpamanya bahwasanya seseorang itu malik, maliknya punoh ngon harta dan kekayaan. Ureueng nyang kaya raya, beutôi-beutôi kaya that-that, konglomerat kaya raya. Nyang harta gobnyan minal arsy ilal farsy khardalan. Mulai dari aras ateueh idéh sampai trok u farsy. Farsy nyan ardun, fana. Fana halaman ataupun bumoe. Mulai dari aras sampai trok u tanoh lapang, khardalan nisbah biji sawi. Biji sawi gobnyan mulai dari ateueh langèt sampai trok u bumoe nyan dum gudang biji sawi. Wa qaddara, dan ditakdirkan bahwa sungguh seekor burung mengambil dalam setiap 1000-1000 tahun akan satu biji daripada demikian biji. Lanafida jami'u dzalikal khardal, niscaya sungguh akan habislah seluruh demikian biji sawi. Sidroe ureueng na gudang geusimpan bijian atau biji-bijian, nyang gudang gobnyan dari arah sampai trok u bumoe, nyan dum luwah dan rayeuk gudang. Na ticém icok bijian lam gudang gobnyan kon tiep uroe, siribée-siribée thon. 1000 kali 1000 padum? 1 juta, ha? 1 juta thon. 1 juta thon sigoe icok, sineuk. Nyan 1 juta thon ukeue teuk barô icok lom. 1 juta thon ukeue teuk barô icok lom. Nyan lanafida jami'u dzalikal khardal. Akan habislah seluruh demikian biji dan tidak akan kurang daripada muddah akhirat oleh misil biji yang satu. Nyan meunyoe donya, meunyoe donya adak le that-that, saboh saat habéh cit. Adak kon tiep uroe icok, 1000 thon icok, atau 1 juta thon sigoe icok, teutap saboh saat akan habéh, akan berakhir, akan punah. Tapi nyoe masa akhirat hana kureueng bah. Jangankan le kureueng, meuseuumpama saboh biji mantong hana kureueng meunyoe di akhirat. Jadi deh nikmat nyang luar biasa le dan han berkurang. Meunyoe donya adak le-le that berkurang saboh saat. Adak hai-hai that saboh saat akan punah, akan berakhir. Nyoe di akhirat hana berakhir-berakhir. Ahlul jannah fin naim daim, penghuni syurga dalam nikmat yang terus-menerus. Ahlun nar fil azabis sarmad, penghuni neraka dalam azab yang berkepanjangan. Geutanyoe lakée bak Allah, Allahumma ya Allah Tuhanku, inna nas'aluka ridhaka wal jannah, sesungguhnya kami memohon akan Engkau keridhaan Engkau dan surga. Lakée ridha ilée, lheueh na ridha Allah, baru lakée surga, bék awai surga. Tapi meunyoe Allah ridha walau geutanyoe hana geupasoe lam surga, beusiap. Ha, tapi biasa meunyoe ka geuridha, han geupasoe lam nuraka, pasti lam surga geupasoe. Maka nyang talakée ilée adalah ridha ilée, bék awai lakée syurga. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, dan kamoe meulindong deungon Droen daripada amarah Droen dan daripada neraka.